KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le. Tuni July kha ni 7 ni-in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei leuleu ni. A masa in ah Mindat myo zong pen SAC te in ah kilo kikapna mun cihte khiat het lo in ah myo nai huam a khua tuamtuamte nasia takin ah bom hong khiat leuleu hi. Hih tawh kisai in ah Chin State sung Mindat myo ne zani nitak nai 10 kim pol in ah SAC te in ah bom pen khua khat ah a khiat ahi hi. Hih bom a khiat vanleng ahih leh pen Magui sunga Tara-U vanleng panin ah jet fighter khat hong lengto hi-in ah mipite khiat ngiat dingin ah hong lengto ahi hi. Hih bom khiatte pen a mawkmawk hi het lo in ah a nasia mahmah, khatvei puakkhap khit tak ciangin ah a puak khamthuah cih zah dong dingin ah a khauh pai mahmahte hong khiat ahi hi. Hih tawh kisai mipi khat in ah a genna ahih leh pen cina lunate a kilahna mun khat pen bom a khiat hi-in ah mipite pen simang hen ci-in ah a khiat ngiat ahi hi. Numei khat in ah pen liamna hong ngah lo in ah a dang ahih leh bel kizasam nai lo hi ci hi. Hih bangin a bom khiatna hangin ah pen a bom pen nasia lua mahmah ahih manin ah inn 10 val pen kisia gawp ahihnate zong hong genkhia hi. Tua hi-in ah paisa July kha ni 5 ni-in ah zong pen Mindat mailam Huaithual a kipanin ah jet fighter tawh pen bom tang pen a 30 val bang zong khiat ding hi ci hi. Hih Mindat myo pen SAC te in ah amau i upmawh bang het lo in ah tampi tak si bek tham lo galmai a kuansakte pen thu kiza nawn lo, khangnote lam panin ah na viklum mangmawk uh ahihna dungzui in ah SAC te in ah bom pen nisim phial in ah a khiat bek tham lo in ah khiat lohna om lo zah dong dingin ah a khiat mang uh ahi hi. Tu laitakin ah Mindat myo ne huam phadeuh pen mipite a hehpih huai mahmah uh hi-in ah koi khua koi khua ci om het lo in ah SAC te in ah bom khiatna a ni ni-in ah hong nei to ngekngek uh ahi hi. Hih kido kikapna tawh kisai in ah tuni tan ciang pen khangnote lam pan dal zo ahih manin ah a lungdam huai mahmah hi. Hih khangnote in ah Mindat pen lasak mawk henla hi leh Chin State bup pen galkapte i ukna ah lut kik ding cih pen zaza phial pen kician siset ding hong suakta mawk ahih manin ah Chin State galvai a dingin ah zaza phial pen hih Mindat kikapna in ah thu hong khen mahmah ahi hi. Tua ciangin ah Khalkha myo ne huam sung pen tu laitakin ah kumpi nasem CDM a lut lote in ah pen hih kumpi nasep vai tawh kisai khua tuamtuam nasepna nei uh ahih manin ah hih tawh kisai in ah CDF Hakhate lam panin ah nitak nai 7 a kipanin ah zingsang nai 6 kikal peuhmah pen koimah paikhiat lo ding ci-in ah tangkona July kha ni 6 ni-in ah hong neikhia uh hi. Hih tawh kisai in ah July kha ni 7 ni a kipanin ah zuih pah ding ahihnate hong genkhia uh in ah amau i suahsakna tawh kisai in ah hi leh pen SAC te tawh kigawm khawm in ah kumpi nasem non CDM te in ah mipi bangin ah hong om in ah Khalkha myo ne nai huam tengah pen khua tuamtuam ah nasepna nei dingin ah gamvanna nei zel uh ahih manin mipite in ah veng sung hi ta leh khua tuamtuam lamdungte ah pen midang a khuami tawh kibang het lo, omdan kholdan zong mun le mual a tel men lo ding in ah na upmawh khawng uh om a leh pen thuneite kiangah nong zaksak ding uh ci-in ah CDF Hakhate in ah laisuahkhiatna hong neikhia uh hi. Tua ciangin ah hih Tamu lam kido kikapna tawh kisai in ah SAC te in ah thaupi thauneute pawlkhat pen India lamah tu ahih manin India galkapte pen lungkim het lo in ah thuhkikna thaupi thauneu mah tawh lehkap kik hi ci hi. Hih tawh kisai in ah bangci dan hong om hiam cih leh a paisa July kha ni 3 ni in ah India Kawlgam gi lampi dungsuk Tamu, Khampat, Kanan cih teng pen SAC te in ah nasia takin ah galmai nawt in ah kido kikapna a nasia mahmah ahi hi. Hih kido kikapna hun sungin ah SAC te lam panin ah bom tang bom neu thauneute pen India lama khua khat ahi Jengnomphai a kici khua tua nai gei pen a thau lotna, a thaupi lotna uh tu mawk ahih manin ah India galkapte pen lungkim het lo hi tuak hi. Hih bom tang a tukna hangin ah bel a sia liam mi bang bel om sam lo in ah hih tawh kisai in ah India te lam panin ah thuhkikna a neihna uh hangin ah galkap SAC te in ah pen lawn ngam nawn lo, dai dide pah hi tuak hi. Hih SAC te i thaupi thauneu India lamah a tukna tawh kisai in ah pen pawlkhatte in ah Tamu kimnai a SAC tawh kipawl a om ahi Meitei thautawite in ah hih India thautawite omna pen a kap ngiat hi kha ding hi ci-in ah upmawhna zong om hi tuak hi. Tamu lam pan a pai galkapte pen za ah 50 a lang kim bang pen Meitei thautawite pen kihel ding in ah zong a upmawhna om maw. Tua hi in ah hih galkapte i galmai nawtna tawh kisai in ah Sianni ci in ah SNA te a kipan in ah Tangkhul thautawite a kipan in ah Meitei thautawite in ah nasia takin ah panpihna a neihna dungzui in ah gualzawhna nasia takin ah ong ngah uh ong suak hi. Bang hangin ah hih tengin ah panpih hiam i cih tak ciangin ah Meiteite phadeuh bang pen amau omna khawlna kician a nei lo in ah hih lamah Kawlgam lamah ong let uh ahih manin amau lau penpen galkapte ahih manin ah mun pen kician tak a ngah theih nadingin ah galkapte pen mai et in ah hih bangin ah gal a nawtpih uh, galmai a kuanpih uh ahi hi. Tua dungzui mah in ah zong ZRA te zong tua dan dinmun mah hi in ah amau pen tulai khuahun luanzia tawh a et uh tak ciangin ah galkapte pawm in ah galkapte i ukna nuai-ah panmun kician khat ahih kei leh gamtat theihna nei leng ei a dingin ah hoih pen ding hi cih ngaihsutna tawh ZRA Eastern te zong pen SAC te khut nuai-ah na sem in ah tulaitakin ah a dian khengkhang laitak uh zong ahi hi. Tua hi in ah hih galkapte khut nuai nasem a tamzaw pen panmun kician neih nading le amau i khut nuai na sem leng ei i maban, ei i tupna ngiamnate tangtung baih zaw ding cih tawh Sian lamte hi zongin ah Huah cihte khawng a kipan in ah tua Tamu lama thautawi tuamtuamte a kipan mate ZRA cihte in ah a belhna pen tua hang ahi hi. Galvai khat kikhelna om le bel amau taisan thei ziau ci ni maw. Hih nainganzi gamvai cih pen a tawntungin ah gal banga kimu den ding cihna thu om lo hi. Kipawl thei hun om le zong kipawl zaw ding mate, kigal hun ding om le zong kigal ding, kikap hun om le zong kikap ding cih hi in ah a tawntungin ah kilangpanga gal le sa kinei paisuak ding cih thu pen om het lo hi. Hih galkapte khut nuai nasep vai tawh kisai bel ei i muhzia sanzia bel tampi tak om in cin maw, kei i muhzia bel a tawntungin ah SAC galkapte pen huatcip ding, do thapaih ding cih zong hi khin lo hi. Hih dan i gen tak ciangin ah a deih lua cih bang hi het lo maw. SAC te pen deihhuai het lo hi. Ahi zongin ah i minam khempeuh pen sigai phial dongin ah i do zongin ah zawh loh ding khat hi mawk leh ei a dingin ah a khiatna om tuan lo ahih manin ah do le hang ei le ki-ukna ngah ni ci-in ah hun hoih mahmah khat hong om ding ahih kei buang le pen tulaitak pen do loh mah a hoih pen dinmun a om laitak hi. Mailam a bel gen thei khang maw, tulaitak dinmun tawh i et tak ciangin ah i genna maw. Tua hi in ah tua lo Chin State sung thuthang i gen luat ding mah lo pak nawn kei in ah tu-in ah Zogam lam thuthang lam a paito ding hi lehang pen a beisa hun in ah Muallum khua ZRA Eastern te i gamtatsiatna tawh kisai in ah mawtaw laksak cihte hong thang mahmah ahihnate social media tungtawn le i gensa zong om ahi hi. Hih tawh kisai in ah ZRA Joshua Zomi in a genna ah hih Muallum khua a mawtaw a laksak vai tawh kisai in ah hih le pen a mawtaw neipa bang kisuanna om a, hih bangin ah ZRA Eastern te Muallum a pai tak ciangin ah taimang ahi hiam ci-in ah hong genkhia hi. Hih Muallum khua sunga a beisa July kha ni 2 ni in ah ZRA Eastern te in ah Pa Gin Khan Sing i mawtaw a laksak ahi hi. Hih dan i et tak ciangin ah ama i gen nop ahih le pen tua thautawite tawh kizom hi ci-in ah a gen lian lo hangin ah ZNA te tawh kizom hi dingin ah upmawhna om zaw maw. Tua dungzui in amau pen a mawtaw kepsak hi. Hih tawh kisai in ah Joshua Zomi in ah amah le amah pen khial mah ing, gamta khial mah ing, tuate tawh kizom mah ing ci-in ah report a piak ding uh a ut hi tuak hi. Ahi zongin ah tuni tan ciang sanggampa Pa Sing in ah tua dante pen hong genkhia ngam lo banah ZRA Eastern te tungah pen hong pai ngam nawn lo, hong kigen ngam lo, ki-report ngam nawn lo in ah a taimang maw. Bang hangin ah hong pai ngam lo hiam ci-in ah etsak hi lehang pen a beisa hun in ah ZRA Eastern te in ah amau i a langpangte pen thatlum ziauziau, vualum ziau cih khawng pen hong om zeuhzeuh mawk ahih manin ah sanggampa Pa Sing pen a mawtawte kepsak hi mah leh hihte a ngah kik theih nadingin ah amah le amah ki-report ding pen haksa mahmah kha ding maw. Tua hi in ah ZRA te pen mi a vualum ngam, a thatlum ngam ziauziau, thautawi dangte sangin ah khutkhialh lamah pen baihsak zaw uh ahih manin ah mipite in ah kimaingap het lo cih pen kimu thei hi. Hih Joshua Zomi in ah ama i genna ahih le pen Muallum khua a om Pa Sing amah mah hong ki-report ding utna tawh a mawtaw le a van pawlkhat pen kikepsak hi in ah bang kisuanna nei a taimang hi ding hiam ci-in ah hong genkhia maw. Tua bek tham lo in ah ama i genna ah ahih le pen mipite tungah zaksakna ci-in ah online thu tuamtuam, thu kician thei lopi in ah zak masaksak, a kigen masasa um pahpah ci, mi tampi pen a buai lawh mahmah hi. Hih tawh kisai in ah gencianna kong neisuk ding hi. Tulai hun sungin ah ZNA kici kipawlnate a bu a mang a vekpi kigawm in ah mi 30 kim pha uh in ah, tua lak panin ah mi 20 kim pen khawlkik khin ta hi. A khawlkikte tung panin ah Suangsang Pamang kithahna ding a vaihawm mi nih mi thum bang pen kitheih beh in ah, tua banah a khawl khinte tungtawn panin ah khua khempeuh ah a mizat teng le a kizoppih teng khempeuh uh zong pen mi zaza pen kithei khia khin ta hi. Hih nasepnate mipi zak dingin ah kilawm khin lo ahih manin ah a mun a phual a ten ah a sep ding bangin ah khua le tui inn phual dongah hong sep ciangin ah mi pawlkhat in ah lamdang na sa uh hi. Hong kihilh lo, hong kidong lo ahih manin ah lamdang na sak ding mah uh ahi hi ci hi. Tua ahih manin ah nasepnate khauhtakin ah hong kizom toto lai kha ding a, Zogam galkap ukna area sungah a om thautawi dang khat peuhpeuh tawh a kizom khate pen na khua na tui, na inn phual dongah direct in ah a hun hun in ah hong kilut ding a, nang mawhna tawh kituak in ah thu hong kikhen ding hi. Lungsim ngaihsutna nei tek i hih manin ah gamdang thu le a phuala thu kibang lo hi. Kuamah pen a kikhel gamtat nuam kiom masa zenzen lo a, na pen a kitheih cian tak ciangin ah a nu a pa numei pasal cih om lo, kuamah hong kizah lawn lo ding hi. Zomite pen gamtawh i gen tak ciangin ah kisimmawhna lam ahih kei leh bangci le thupi sim lo cih bangin ah zong kiom mawk ahih manin ah mailam ah pen bangmah zong hong kigen nawn lo dingin ah ei mawhna tawh kituak in ah na hong kisem lianlian ta ding hi. Gamdang a omten zong na tanau mel theihte uh dalan thupuak sim cih bangin ah a om loh nadingin ah zong na gen un. A nasep pen inn ah a ompihte nangawn in ah a thei lo om lai hi. Zogam galkapte in ah kihaitat ngei lo hi. A hun om lai in ah a kisik theite pen a hampha hi a, a tuibawsa pen kiluak kik thei lo bang hi lel ding hi. Nang na om loh manin ah a buai ding ka hi peuhmah kei uh a, ahi hangin ah nang na om leh itna veina tawh semkhawm ni ci hi. A piang lo ding, a gui tung lo ding, kipawlna khat peuhpeuh tawh na kinahvawh kha limlim a khantawn in ah a maban ding kikhak hi lel hi. Zogam bek hi lo, Kawlgam bup thautawi PDF, CDF nengnengte sung zong ka genna ahi hi ci-in ah ZRA Zawhsaw Zomi in ah tunai huam sungin ah a gamtatna uh thupiang tuamtuamte tungtawn in ah hih bangin ah hong genkhia hi. Tua hi in ah a mithah vai uh tawh kisai hi ta leh Muallum khua huifai laksak cih tuamtuamte, a kimnai huai a thupiang tuamtuamte tawh kisai in ah ama i gen dan ahih leh pen ei Zomite pen gen tawh kingah nawn lo ta ahih manin ah genkholhna, warning piakkholhna cihte om nawn lo in ah amau i gamtatna tungtawn in ah nasepna hong kinei lianlian ta ding hi. Tua ahih manin ah nasepsa uh mate thautawi khat peuhpeuh tawh kizopna na om vua leh a manlang in ah khawl ding cihte hong genkhia ahi hi. Tua ahih manin ah ZRA te pen thu kician theih ciangin ah a kigamta hi bek a, kimawk gamtat lo, kikhel gamtat het lo hi. Thahzah dong dingin ah mawhna a neih vua leh zong hong kithat ding a mate, thuhilhna ciang dinmun ah hi leh zong thu kihilh ding hi ci-in ah a gen nuam ahi hi. Tua ahih manin ah hih ZRA te i ukna huam bek ahi lo mate, thautawi khat peuhpeuh i om theihna mun le mualte pen kitawphuai mahmah hi. Ei i gupte in pen a sun a zan a hong hung zo hi tuan lo hi. Amau i ukna huam ah om nuam a mate, amau i gamtatna bangbang support nuam ing i cih leh amau sungah i om zeuh ding maw? Inn khawngah om se lo a, amau thautawite i omna ngiat ah i va om ding hong suak ding hi. Tua lo a ei inn phual peuh ah paupau a mate thautawi khat peuh gen siasia a i hih leh pen a hun zui in ah sun le zan cih om lo in ah inn phual ah hong tung ziauziau thei ding dinmun ah thautawite pen a om gai uh hi ta ahih manin ah mipite pen thautawi peuhmah pen, thautawi tawh kisai, gamvai tawh kisai peuhmah i pau i ham, i gamtatna peuhmah pen i kidop mahmah ding hong thupi mahmah ta hi. Zo Mung Mung in ah mang a matna khat hong pulak khia in ah gamvai tulaitak Kawlgam sung buaina revolution nasepna vai tawh kisai a sawt lo in ah gualzawhna kingah pelmawh ding ahihnate a mang tungtawn in ah hong genkhia hi. CDF Tonzang makaipi Zo Mung Mung Pu Mung in ah pen tulaitak gambuaina tawh kisai a mang matna thu a genna ah gun tui kantan dingin ah ka kithawi laitakin ah tui pen thakhat thu in ah hong khang vat in ah ka kan ngam nawn kei hi. Tua laitakin ah gun sung tui a taihsuk numei le a pawl, a innkuanpih pawlkhat pen hong taisuk in ah a vek un ah tui sungah tumcip ding hi ta ahih manin ah a hunkhia dingin ah ka paisuk kik hi. Tua leh thakhat thu in ah tui hong kiam vat ziau in ah huh kul het lo, tui sung panin ah amau le amau pen hong kihunkhia thei ziau in ah hong suakta thei uh hi. Hih tawh kisai in ah tu laitak gambuaina pen a sawt lo in ah gualzawhnate pen kingah ding cih na meih mete, genkholhna le muhkholhna ahih manin ah mipite in ah thasan in ah a sawt lo in ah gam pen hong hoih kik ding hi ci-in ah Zo Mung Mung in ah pulakna hong nei khia hi. Tua hi in ah hih bangin ah hong pulak tak ciangin ah ama i tu laitakin ah a haksatnate pen a sawt lo in ah, lungnopna tawh hong kizom ding cihna zong hi thei. Mang pen tangtung thei, tangtung lo thei hi in ah, hih ama i mangmat le gambuaina taktak pen hong kisai khol lo thei maw. Ama i personal in ah a haksatna khawng a mangmat zong hi kha thei in cin. Tua hi in ah mang khawng pen zaza up ding hi khin khol lo. Up loh ding lah hi khin khol lo mate. A hong tangtung a leh lah ama dingin ah a hoih cih khat hi lel in cin maw. Hih Kawlgam sung kikhelna dingin ah bel kei bang bel um zo khol keng. Tua ciangin ah tu laitakin ah Zogam sung hot news khat ahih leh pen PDF Zoland-te SAC te kiangah mi guk thauvan tawh ki-ap hi ci-in ah social media tungtawn ah hong kitheikhia hi. Hih vai tawh kisai in ah a taktak maw a taktak lo cih pen kitheikhia lo maw, bang hiam cih leh official takin ah amau i a ki-apna uh thaute hi ta leh a mi ngiat mahmah zong pen kisuaksak lo ahih manin ah hih thu tawh kisai in ah kipsakna KSN channel panin ah zong nei tuan lo hi hang. A kigen dan ahih leh pen nungkal sung July kha ni 3 ni le ni 4 ni kihik hun pawl in ah pen PDF Zoland mi guk amau i thauvan teng tawh SAC te kiangah ki-ap ahihna Tedim a om SAC te tungtawn ah kitheikhia hi ci hi. Amau i genna ahih leh pen MA4 thau nih a kipanin ah MA3 thau thum le MA2 thau khat tawh hih bang teng tawh a ki-ap uh ahi hi. Hih amau i van le nate zong hoihtakin ah kikepsak in ah hih a ki-ap khangno mi gukte pen vuakna satna cih zong om het lo in ah amau i painopna mun ah zong hoihtakin ah kipai kipuak khin ta hi ci-in ah pulakna nei hi. Hih thu tawh kisai in ah pen PDF Zoland te nam bel suaksak het ken cin maw, ahi zongin ah galkapte na kician takin ah laisuahna tuni tan ciang dong bel galkapte na lah kician takin ah suahsakna nei tuan lo ahih manin ah hih pen a taktak mah hi ding hiam cih khat zong om. Ahi zongin ah hih a suaksakten ZRA te lam pan ahih manin ah ZRA te na SAC te i sung thu pen thei ding cih zaza hi mawk ta ahih manin ah hih pen zong man thei maw. Tua hi in ah hih khangno ki-apte pen a paisa hun in ah PDF Zoland te na zawh thawh thu tawh a matte uh hi ding hiam cih zong gen thei om nai lo maw. A cil pek a lutsate bel hih bangin ah bel ki-ap peuhmah ken cin a nunung lam khawngah a matte uh ahih kei leh a lut nunungte khawng hi zaw in cin maw. A matte bel upmawh huai zaw tham hi. Bang hiam cih leh a ut a lut hi lo ta uh ahih manin ah hih bangin ah bel a tai thei lo ding uh hi. Mailam ah zong pen hih bangin ah a mi matte uh a banban in ah hong tai lai kha thei ding ahih manin ah PDF Zoland ta dingin ah a thaute khawng uh pen a suplawh khak ding uh pen lunghimawh huai mahmah kha ding hi. Tua lo Zogam sung hot news luai gen pak ding om nawn kei in ah tuni thuthang i gennate tua zah tawh a mansak hi ni le maw.